Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustami'in hadarat, hodún manúic ókkole gunáre beca beci dhora, ar hodún maincé gunáre honó cize mone nogoré. Éilla hodún manúic táke. Bout sual asé, alif foóñsedde, hodé góror mazé hodé añáttu endilla, añáttu endilla, añáttu endilla, guná goré, gunáttu toubá nogoré, aró guná hínoré guná buli mone nogoré. Subhanallah, bála maincóre hodé tecera, háraf maincóre hodé tarif goré aró. Hodé nomás duwa beca beci hom. Toubá tilla ebbere nogoré. Endilla gorát táki diriya. La hawla wala quwwata illa billah. Ya imandar bái boinain ól. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "Innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa'a alayhi. Wa innal fajira yara dhunubahu kadhubabin marra ala anfihi. Faqala bihi hakadha qala Abu Shihab biyadihi fawqa anfihi." Yáni, yián ekkán de asé, ya ikhwani, misal, manúic ókkole de asé, ziín mumin bonda asé, ítara gunáre beca beci azim mone goré, matár uore uggúa faár lotkai diyé, athíkka forile añí hálak ói zaiyum bála, endilla dhoror mazé táke. Lekin háraf manúic kiyólla, ítara gunáre honó cize mone nogoré, nakor uore uggúa masi uri giyé deri héen mone goré. La hawla wala quwwata illa billah. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, guná zeto cóñço óibo goi añárar nozoror mazé yián beca beci dhoóñr. Allar mukálafot gorí de né ala. Allah tabaraka wa taalar mukálafot gorí de, Khaliqus samawati wal ard. Man biyadihi malakutus samawati wal ard. Asman, zomin, añára beggúnor malekor mukálafot gorí de né, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, Allah beggúnore toubá goríbolla toufik douk. Ya ikhwani, guná goijjó, joldi gorí toubá goró. Allah tabaraka wa taala e toubá goille beca beci kúci ó, beca beci kúci ó. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "Allahu afrahu bi tawbati abdihi min rajulin nazala manzilan bihi mahlaka, wa ma'ahu rahilatuhu alayha ta'amuhu wa sharabuhu, fa wada'a ra'sahu fa nama nawmatan fastayqadha wa qad dhahabat rahilatuhu hatta idha ishtadda alayhi al-har wal atash, aw ma sha Allah, qala arji' ila makani, fa raja'a fa nama nawmatan thumma rafa'a ra'sahu fa idha rahilatuhu indahu." Aw kama qala alayhis salatu wassalam. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, Allah tabaraka wa taala beca beci bondaye hodé toubá goille kúci ó. Zendilla uggúa manúicottún de asé, íbar gúrawa, gúrawar mazé hána, faní zedún asé, ín beggún héçe óra accíl. Ekkána gorí ekkán zagar mazé laimmé héçe gúm giyé de, héçe íba ebbere dáiye goi. E gúrawa dáiye goi, hána faní beggún loi. E manúic íbar hálot hondilla óibo Allah? E ze zagar mazé hána, faní yó nai, hána yó nai, honó kessú faibolla héndilla acá borosa yó nai, zaibolla rasta yó nai, ar uçíyare zaibolla, háibolla kessú nai. Héen hálotor mazé íbar gúrawa añzi giyé goi. Aw noóile uggúa ekkán garí, garír mazé beggún saman suman beggún asé, dure ekkán moidanor mazé giyé, héçe athíkka garí yián honó loi giyé goi, gúm giyé de héçe. Yar baade saá dibo moidanor mazé fori táikke, kessú nai, háibolla loibolla kessú nai, hoikka zaibo, haré hoibo, kessú nai. Hondilla hálot óibo Allah? Héndilla sinta báfana hañdar hañdar mazé athíkka zodi garí yián faile, hondilla kúci óibo. Allah tabaraka wa taala yáttu aró beca beci kúci ó bondaye toubá goille. Allah ye añáre onora beggúnore toufik douk, ya ikhwani. Allar ikká ruju óibolla, Allattú magibolla, Allah tabaraka wa taalar naformani nogoríbolla, athíkka guná goijjé de óile yó añára joldi gorí toubá goríbolla buli aré. Allah ye añáre toubá goríbolla dawot diyé, "Ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Innamat tawbatu alallahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib." Allah tabaraka wa taala añáre onora beggúnore toufik douk, ói guná ó, guná noó ki, maincóttu guná ó. Lekin guná óile yó, guná yián beca beci boro ekkán faár uggúa añár matár uore lotki táikke malla, héen hoi joldi gorí Allar ikká za foribó, Allar ikká át tula foribó, Allattú maga foribó, mumikká guná nogorim buli aré, Allar loi aré fakka fakki wada gora foribó. Maincór gibot goijjé de óile íbattú maf sai faille maf saa foribó, ar nofarir de óile híballa buli dua gora foribó, híbar tarif gora foribó, híbar manúic zibár gibot goijjé híbar tarif gora foribó, híballa dua gora foribó, Allah ye guná maf goríbolla, mumikká ar gibot nogoríyum. Héndilla hotá lagalagi, héndilla ar ekzonoré de asé tuhumot laga, ar ekzonoré cúñço mone gora, ekzone ar ekzonoré beca beci cúñço mone gore, ibá bor fanlla, ibá sur fanlla, héndilla etteham de, ibá de asé háraf manúic, nizoré nize bála buze, ar ekzonoré beca beci háraf buze. La hawla wala quwwata illa billah. Umuman, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, guná hoódde ibá beca beci uggúa boro gaththí, ibá duniyar maze tuñí no fadde, ahérator maze tuáñttu ibá loi aré hálakot zai foribó, ibá loi aré de asé jahannamot fura foribó, ibá loi aré Allar muúntu keéngorí házir óiyum. Allah tabaraka wa taala ye añáráre banaiyé, Allah ye añáráre hábar lobar, Allar áttor maze añárar mout háyat beggún, izzot beizzot beggún, hé Allar mukálafot gorí de, yián dilor maze beca beci azim raká foribó. Allah ye añára onora beggúnore toufik douk hámica gunáttu basibálla. Sukor guná, átor guná, thengor guná, dilor guná, zete kessú asé, ín beggúnottu basibálla. Allah ye ze ebadot ín goittó hoiye, thaimor uore ebadot ín goríbolla toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.